Cada minuut ta pasa algo rond di nos cu ta impacta e perspectiva di mundo. Noticianan ta cambia constantemente den nos presente y ta acelera e futuro. Entrevistando e protagonistanan y ta presente na e momento y lugar corecto ta mira con noticianan ta impacta Aruba y e otro islanan den region. Islanan den Caribe desaroyando positivamente ta pone cu Hulanda y otro islanan den Europa tin mas bista riba nos. P'esei mes, AE News ta konektá bo ku mundo, informá bo i eduká bo pa bo tin e informashon i notisia korekto. Tres, dos, un. Bon dia Aruba, felis mainta, awe nos ta 28 di november 2022, mi nomber ta Farah Boekhout y mi ta compaña bo awe mainta pa informa bo cu diferente noticianan cu ta pasa rond di nos isla. Awe nos ta den studionan di Dutch Caribbean TV for di Bonaire, informa bo cu tur noticia pa loke ta pasa rond mundo, pa esnan na caminda pa trabou, tur cu ta sigui nos riba Radio Mas 105.1 y tambe esnan cu ta na cas, cu ta sigui e noticiero di e Arubiano News riba nos plataforma di www.aenews.com, Facebook, Instagram, Twitter, Podcast y TikTok, Nos siguidornan fiel di Boneiru, Saba, Sint Maarten, riba The World at Seven y tambe na Hulanda. Danki pa ta cu nos awe mainta. Nos ta pasa mesora pa e prome noticianan di dia. Aruba ta conoce su di djesun morto den trafico na caminda di Ponton. Djadomingo mardugá pa mas o ménos dos or i sinku, sentral di polis ta wòrdu notifiká di un aksidente frontal entre dos outo na altura di All to Car na Ponton. Na yegada di patruya di polis ta bin enkontrá ku un aksidente basta fuerte entre un Suzuki Baliño blanko A 32 tres 34 i un pickup Toyota Tacoma shinishi di A 38 51. E chauffeur di e Suzuki Baleño blanco tabata mustra hopi grave y a pidi ambulans cu maximo urgencia. A pidi materialwagen di brandweer mirando cu e chauffeur di e Suzuki Baleño tabata pega den e auto. Ambulans ta yega na e sitio di e sucedido pero lamentablemente no por a haci nada mas pa e chauffeur. Pa dos ora y cuarenta, Dòkter Texeira ta constata morto di Domingo Encarnacion Heredia Heredia, nací dia 28 di januari 1977 di 45 aña di República Dominicana. Polis di tráfico a presentá na e sitio como tambe polis técnico y a tuma e investigacion pa determiná exactamente kico por a pasa. Slachtoffershulp a presentá pa asina guia e famia den e momentonan difícil aki. E chofer di e Toyota Tomcamo Tacomo a wordo transportá pa hospital y su situacion ta stabil. E accidente a pasa den careda di dos or di mardugá, pero den mesun mainta pa seis or y 55 central di polis ta wordo notifica cu tin un persona benta abou cu sla na curpa na Linear Park na altura di Aruba Surfside Marine. Ta despachá patruya pa e sitio y ta manda ambulans tambe na e sitio di sucedido. Na yegada di e patruya por a constata cu un señora tabata benta na suela y su situacion tabata grave. E prome informacion cu e señora awor a alcansa pa un vehiculo di motor y e chauffeur a sigui core bay lagando e señora gravemente herida atras. Esaki ta un acto castigabel pa ley. Ambulans ta yega na e sitio y e personal di ambulans ta asisti e señora y bay abou cune cu maximo urgencia pa hospital. Lamentablemente, na yegada di ambulans na hospital e señora a fayece. Pa shete ora y 49, dokter ta constata morto di Ana Rosa Montaño Martinez, nací 16 di februari 1962, di 60 aña, di República Dominicana. A pidi specialista di tráfico como tambe polis técnico na e sitio pa haci nan investigacion. Cuerpo Policial ta haci un apelacion si un persona por a wak algo of sa algo pa yama e tiplijn di polis cu ta 1 11 41. Cuerpo Policial tambe e Arubiano News ta manda palabra di condolencia na famianan di e fayecido. Den otro noticia, parlamentario Alvin Molina ta felicita minister di Turismo. Den parlamento a keda trata e presupuesto di TPAF, un fondo pa e area turistico. Parlamentario Alvin Molina di MEP a duna pabien na e minister di Turismo Dangui Oduber pa su trabou unda cu turismo ta e pilar di mas grandi di Aruba su economia. Mirando con e turismo ta bay na Aruba, unda cu hasta a surpasa e cifranan di prome cu pandemia. Esaki ta significa un bon direccion. Sin embargo, tin un preocupacion na momento cu awa yobe ta haci hopi daño na diferente camindanan turistico. Tambe e proyecto di Secrets Hotel y Esso Club tin atencion di parlamentario Alvin Molina. Duna un pabien na nos minister di Turismo, den caso aki pa e desaroyo y crecemento cu nos ta experienciando na Aruba den area di turismo. Ainda nos unico pilar economico, nos pilar economico cu den futuro tambe lo ta esun mas grandi. Anto si nos compara con e ta bayendo awo cu prome di pandemia mes for di 2019, el a hasta surpasa e stand van zaken, e grandesa di turismo di tempo ey. Dus un pabien sigur na minister, su ekipo, tur e departamentonan envolvi, mas bunita mes, anto esaki ta trece speransa pa Aruba, sigur cu si. Mi ta contento tambe pa mira cu pariba di brug e trabounan tambe a sigui pa cu e desaroyonan turistico, e area di Baby Beach, Rogers Beach, e trabounan a sigui, cobamento a cuminsa atrobe. Pero tin un preocupacion si, hunto cu e bendicion cu nos ta experienciando aki na Aruba pa cu e awacero, e ta trece preocupacion tambe pa e area ey cu ta flooded. Long Palm Stadium, ja, nos mes sa con e ta einan, un area eigenlijk hopi bunita, hopi bon situa, pero for some reason e ta keda bou awa. Anto, tanten cu e ta bou awa, no ta solamente mal bista, pero e ta, ja, bo no por usa tampoco. Dus, mi lo desea di sa kico ta e plan pa cu drecha e situacion di e awa pariba ey. Anto si minister por duna un update tambe con ta bayendo cu e fasenan di embeyecimento, Baby Beach, Rogers Beach. Fuera di esey, Secrets y SXSO Club. Si tin un update pa ki tempo lo sigui cu e proyecto di Secrets y ki dia lo cuminsa cu esun di XSO Club. Pa cu turismo, ja, nos tin of course nos area di beach nan, cu ta hopi popular, cerca nos turistanan, cerca nos hende local nan tambe. Pero pariba di brug nos tin un event, un hopi bunita mes, cu ta Caribbean Fete, Island Fete, cu tambe ta trece hopi movecion di turismo, pero tambe ta trece un ambiente den caya di San Nicolas. Y ami no kier mi tin cu splica con e caya nan ta na momento aki, pero sigur lo ta algo hopi great, hopi tremendo pa nos turismo, pa nos hende di Aruba, pa nos poblacion di San Nicolas, si por tin un event, mane Caribbean, mane Island Fest, bin back mas lihe posibel. Parlamentario Raymond Kamperveen di Raiz, un biaha mas ta vocifera den parlamento cu ta hopi importante pa minister di Turismo por hinca e parti di educacion den fondonan di TPAF. Segun e parlamentario, tin scol ta prepara hobennan pa drenta den area turistico, pero no tin material. No ta un secreto cu e scol aki tin necesidad di material pa nan por eherce na educacion na hobennan cu ta scoge e ramo di area turistico. P'esey mes, parlamentario Kamperveen ta boga pa tin espacio den fondo di TPAF pa por yuda e scolnan aki. Mi ta biniendo for di presupuesto 2023 cu nos a pasa y m'a trece dilanti, cu mi ta kere ta algo hopi importante si lo ta apto pa inclui loke ta trata educacion, e parti educacion tambe den como di siete categoria den e fondo aki, pa motibo cu nos tin scolnan cu ta traha y ta prepara nos studiantenan profesional pa drenta e sector turistico. Ta hopi importante y pa mi ta kere pa minister sa tambe cu tin cierto di scolnan aki tin necesidad den materialnan pa nan por eherce y prepara nan mes pa ora nan ta drenta hotel. Por ehempel, tin scolnan cu no tin un cushina apto pa nan por train den dje y, por ehempel, prepara nan mes como chef of komo helper den kushina etc. Pa es motibu tambe mi ta menshoná e skolnan ku ta SPO, APB, API i di mes Universidat di Aruba ku si ta prepará nos profeshonalnan pa den den e sektor hotelero, pero mi ta haña di importansia si wak kiko ta e kontribushon ku e fondo aki di TPEF lo por kontribuí na nos parti di edukashon. Mi kier a menshoná tambe ku mirando ku na aña 2010 gobièrnu di Aruba a introdusí TPEF inderdat komo meta pa mehorá eksperensia turístiko aki na Aruba, pero mi ta kere parti di dje tambe lo mester bai den nos lokalnan. Pa motibu ta nos lokalnan ta esunnan ku ta duna e servisio i ta duna e kalidat halto ku tur e turistanan ki ta bin bèk. I mi ta kere ta bon pa nos invertí i sigui invertí den nos hendenan lokal. Parlamentario Darlene Erasmus di mep ta duna di konosé ku aunke ku e proyekto di Hooiberg ya kaba a keda presupuestá, ta urgi gobièrnu pa inkluí e hero di sosten for di punta di Hooiberg bin abou pa esunnan ku ta subi Hooiberg pa tin un sosten na momento ku nan ta subi i baha di e trapinan di Hooiberg. Awe mi kier para un rato keto na e proyecto di Cero di Hooiberg, un lugar hopi stima pa e pueblo di Aruba y unda mi ta bishita tambe frecuentemente. Den luna di october nos por a mira cu Minister Dangui Oduber a anuncia e continuacion pa cu un di e proyectonan pa mehoracion di producto Aruba. Ya den Gabinete Wever-Croes uno nos por a mira cu e fase uno a wordo cumpli, el a bay bon y awor por mira den Gabinete Wever-Croes dos e continuacion cu fase dos, cual ta encera drecha Casebo, lo agrega na e top di cero un mirador, lo pone historia di Hooiberg den un arte bunita di mosaic, Tambe lo modernisá i drecha e trapi kompleto. Señor Presidente, tokante drecha e trapi kompleto, sigur ta un bon inisiativa i ta bon pa e seguridat tambe di kada persona. Pero si mi por a nota ku solamente un parti di ariba, dus mas ariba di e trapi, tin un man di sosten di hero. P'esei, awe mi kier entregá un moshon pa asina den e fase dos, Minister Dangui, Gobièrnu lo por tene kuenta ku un parti hopi importante ku ta e seguridat i asina e partisipashon di kada persona na Aruba. Pasobra, señor presidente, nos tambe awor nos tin edat aki, pero ora nos bira mas grandi nos tambe ke sigui subi e sero di Hooiberg. E mocion ta lo siguiente, Considerando cu Sero di Hooiberg ta un icono di pais Aruba, Sero di Hooiberg ta un lugar hopi frecuenta pa localnan y turistanan, Sero di Hooiberg ta un lugar caminda hobennan, Adultonan mayor i famianan den nos poblashon ta bai pa hasi aktivitatnan físiko i rekreativo ku ta aktivitatnan benefisioso, sigur i ta stimulá e salud di kada siudadano. Parlamentario Marisol Lopez Tromp a pone atencion riba careteranan dilanti hotel y restaurant na Noord. Ta trata aki di e caminda principal di High Rise Hotel. E parlamentario ta interesá pa sa si gobièrnu lo bai drecha esaki òf lo bira un joint project entre gobièrnu, hotèlnan i komèrsio. Tambe nos por a wak hopi bes petishonnan pa loke ta drechamentu dje kareteranan, muy en partikular dilanti hotèlnan. I nos sa ku te ku resientemente no ta tin muchu plaka pa e parti aki, pero tin bisa di parti gobièrnu òf presupuestá tambe ku lo ta bai tin sèn pa esaki. I a asta menshoná ku esun di dilanti hotèl tin un prioridat pasobra e ta un kaminda no solamente hopi trafiká, e ta dilanti hotèlnan, dilanti restorantsnan etc. I hopi ta e petishonnan dje área ei mes pa drecha esaki i muy en partikular pa e parti turismo. Mi kier a sa dus si te kawor aki e plan ta ketu bai pa hasié un joint project, Dus joint den sentido ku di parti dje hotelnan òf komersio ta kontribuí den e parti di karetera aki huntu ku gobièrnu i kuantu esaki ta bai ta en realidat i pa ki tempu spesífiko e ta planiá òf e no ta planiá. Tambe mi ker a sa si e mesun pensamentu di joint. venture aki, dus pa hasi algo hunto y muy en particular den un area cu ta hopi comercial of caminda cu bo tin hotelnan cu ta gana miyones. Mi kier sa kico minister su pensamento ta riba si e placa di belastinggeld cu nos pueblo ta paga, dus tur ciudadano den tur bario, den tur area, si minister ta di acuerdo cu ora ta toca areanan cu ta hopi comercial manera sector hotelero, cu e mester ta un hecho cu nan ta contribui grandemente tambe dor cu, bon, si ta mi opinion, e no ta fair si ta solamente nos pagadornan di belasting, e homber chikito, e muher cu tin un trabou cu ta struggle, e ke un camino dilanti su cas pa hopi aña, por tal a warda hopi aña, y e fondo ey en bes ke wordo reparti over henter Aruba, e tiki fondo ca resta, e ta bay specificamente pa un area cu ta importante, pero cu lo por wordo carga pa mas actor. Dus kico minister su pensamento ta riba esaki? Y si lo percura tambe cu minister tin ta den ministerraad, si por percura tambe cu tin fairness den e tipo di proyecto aki. Dus zorg pa e placa dje pagador di belasting, den caso di caretera, p'e wordo fair distribui. Dus pa mañan e no ta solamente cu un caminda dilanti hotel ta drecha, pero tur e barionan haya nada, terwijl cu t'e pueblo pagador di belasting a contribui p'esaki tambe. Dus si minister por percura cu e ta algo joint, no djis pa awo, pero pa haci algo structural pa proyectonan asina. Minister Ursell Arends tin un proyecto di proteccion di paharito na Aruba. Segun parlamentario Marisol Lopez Tromp e proyecto pa conserva paharito y e situacion di UTV y ATV na Aruba, e dos partinan aki no ta bay cu otro. Sin embargo, segun parlamentario Marisol Lopez Tromp aunke a papia hopi riba esaki y a menciona cu lo busca rutanan alternativa, te ainda ningun decision no a cay. Mirando cu minister su colega Arends tin plannan pa promove proyectonan cu paharito, vooral den den areanan di natuur, cual ta algo riba su mes algo bon pa areanan cu ta cu tin hopi awa, biodiversidad, mi kier sa minister su pensamento con esaki ta cuadra cu te cu awor aki ainda, apesar cu minister president a bisa cu e lo bay percura pa bin alternatieve wegen pa loke ta UTV y ATV, te cu awe, en todo caso aki na Parlamento ami no a mira un documento drenta cu tin un decision cu a wordo ehecuta pa berdaderamente laga nan haci uso di alternatieve wegen cu ta causa menos daño y molester na naturalesa y con mi tin cu wak E proyektonan aki ku ta steun natuur den áreanan ku ketu bai te ku awe, filanan grandi tin tur dia di UTV, ATV, jeep, whatever ku nan ta, ku no solamente ta kousa daño n'e mesun naturalesa ei ku ke bai usa pa drecha òf pa hasi nan mas bunita òf mas útil, kon nos tin ku wak esaki UTV kombiná ku paharito. Dus si minister ta por splica un tiki mas si gobierno a tuma un decision por fin a base dje conseho di tur e dienstennan pa sinta hunto, por cierto no sa wak e advies aki den, en todo caso mi wak un relato dje advies caminda cu el a worde poni ter inzage y mi a wak cu DOW segun mi, si mi no ta equiboca, a vocifera e opinion di tur e comisionnan hunto caminda nan a bin cu consehonan concreto y ta basta tempo pasa caba. Kaminda nan a bisa ku kon unsafe esaki ta riba nos kamindanan ku ta trafiká pa outonan normal i bisikleta ku tambe ta wòrdu promové awor aki. Imaginá bo kon esaki ta bai huntu si no tin un desishon te kawor aki pa loke ta e konsehonan ku gobièrnu su departamentonan mes a duna. I esaki no ta algo nobo. Nos tur sa accidentnan grabe cu ta pasa tur dia. Ni den prensa nan no ta sali mas. Hende a perde un brasa, nan a perde un pia, nan a corta diferente partinan curpa, ni potret no ta wordo saca mas. Pasobra el a bira algo normal te ora un hende muri atrobe. Anto esaki ta na ordo di dia. Esun ku ta sali den prensa ta pasó na bòlter kabes abou òf na kima. E ora ta sali. Pero e no mester ta asina ku un hende mester muri òf hera muri atrobe pa e bira un tópiko di prioridat. Tin konsehonan poní i nan ta hopi duidelik. Ta tin asta senarionan ku bo por kis fe dje komo gobièrnu. Anto mi kier a sa kua senario gobièrnu a kis por fin. Pasobra mi ta kere e lo ta bon pa e mesun safety no solamente di turistanan pero di tur nos hendenan. I riba kareteranan i tur nos hendenan i bestianan tambe den areanan di naturalesa. Dus si minister por splika si minister na altura of si minister a ta trat'é of si tin un desishon, en todo kaso parlamento no a ñe ainda riba e parti di relocation of. rutanan alternativa pa loke ta e tipo di vehíkulonan aki ku Aruba ta e úniko pais na mundu ku ta permití nan riba nos kareteranan normal di tur dia. Parlamentario Gerlin Croes ta kere ku no mester solamente papia riba loke ta trata e trapinan di Hooiberg, pero trese padilanti kiko lo trese komo maneho di diversifikashon di turismo na Aruba. Pa Parlamentario Croes, e kalidat di turismo ku tin awor aki no ta esun ku Aruba ta trahando p'e. Por no solamente papia di e sinku pa seis trapinan aki, pero si minister por duna detayes di kiko minister ta bay hiba como maneho den e aña benidero at least pa locual cu ta diversificacion di e turismo mes bishitando Aruba. No ta desconoci cu berdad e cantidad di turismo a subi na Aruba cu ta bishitando nos pais bek, pero e calidad No ta locual cu nos kier pa e ta. Si minister tin combersacionnan cu e sector, mi ta sigur cu minister ta haya mesun feedback cu a nos tur por haya aki den como miembro di parlamento. Turistanan ta bin, nan ta hasta huiverig pa paga por ta un cinco dollar pa coy un trip pa bay beach bin bek, nan ta prefera cana, por ehempel, bin bek nan destinacion. E ta preocupante y ora cu mi a scucha minister su disertacion ariba kico e plannan ta pa turismo, locual cu mi a scucha ta e proyectonan aki presenta di drecha e trapi di Hooiberg, drecha trapi na Rogers Beach, drecha trapi na Baby Beach, pero minister pa mi no ta convence Ningun hende eyfo cu Aruba ta trahando ariba un termino largo pa un maneho cu lo bay purba garantisa cu Aruba ta bay enfoca riba diferente tipo di turismo. E pregunta aki m'a haci el e aña pasa durante tratamento di presupuesto. Minister a menciona y m'a haci e pregunta ariba onderzoeknan cu por a wordo haci door di ata. Minister a menciona Un ke otro, y si mi no ta ekiboká na 2017 tabata tin un rapòrt ainda ku a wòrdu produsí. Nos ta na 2022, nos ta sinku aña verder. Minister por awe por fabor amplia un tiki mas ariba kiko minister su maneho lo ta den e próksimo aña pa purba garantisá un inisio di kambio di lokual ku ta e kalidat di e bishitantenan ku ta bin Aruba. E situacion fastioso cu tin na Baby Beach, Minister di Turismo Danki Oduber tin su atencion. Segun e mandatario tur e procesonan aki y cambionan cu mester tuma luga ta den Masterplan di Cerro Colorado y DOW tambe ta trece un solucion padilanti. Masterplan di Cerro Colorado ta hopi amplio y ta lamenta cu oposicion no ta presente den reunionnan di presupuesto di Aruba y ta insinua cosnan cu no ta. Den e masterplan di Cerro Colorado ku nos a presentá den e siguiente fase ku nos ta bai anunsiá dentro di e próksimo simannan, DOW a presentá un solushon pa e situashon aki di flooding kaminda nos a hasi invershon kaba pa pone santo blanku i nana pa asina nos por amplia e beach di Baby Beach teniendo kuenta ku e diferente proyektonan ku ta den ehekushon ku ta e proyekto di Secrets E proyekto di un otro invershonista na ex Esso Club, un boutique hotel ku ta bai kuminsá dentro di poko, ke men e volumen di hende ta bai bira mas i p'esei den e masterplan di Baby Beach nos a opta pa amplia e beach, nos a pone Santo Blanco tin e problema di flooding ku den e siguiente fase ku nos ta bai anunsiá i perkurá pa ehekutá esaki lo presentá e solushon. A punta tambe ki dia e proyecto di e parkeerplaats ta start. Esaki ta un proyecto cu nos a anuncia caba cu a tene un destaho publico pa esaki. E proyecto a wordo gegund. Ta forma parti di e masterplan total di Cerro Colorado. P'esei mi ta lamenta ora mi ta tene miembro di fraccion di avp cu no ta presenta na tratamento di presupuesto caminda nos a duna un uiteenzetting di tur e proyectonan cu awe den reunion ta wordo insinua cu ta como si fuera e maneho di turismo ta dirigí riba mehorashon di trapi. Ta un bèrgwensa ku un miembro di parlamento, uno, no ta presentá na trabou, dos, no ta eduká su mes i tres, no ta buska informashon miéntras nos ta splikando esaki, e ta di biahe, señor presidente. P'esei nos ta lamentá ku awe impreshon ta wòrdu kreá un hende ku eigenlijk mester elogiá, si e kier no ta elogiá e minister, Pero elogia e manera con Aruba ta manehando turismo, con Aruba ta e di dos pais na mundo ku a rekuperá su turismo dje forma aki. Aki rato mi ta kontestá tur e preguntanan ku el a hasi pasobra ta parse un hende ku ta out of touch, un hende ku no ta biba na Aruba ku por rekonosé komo arubiano e éksito di bo pais pa loke ta trata turismo, ku bo ta e di dos pais na mundo, henter mundo, señor presidente, ku a rekuperá su turismo di e forma aki. I no ta ami ta bisa esaki, tur e indikadornan ku ta midi e éksito di nos turismo ta supstansiá esaki. Pero aki rato mi ta bai riba e kontestanan, riba e preguntanan ku el a hasi. Pero laga mi sigui ku señor Molina ku a puntra ki dia e proyekto di e parkeerplaats ta kuminsá ku ta forma parti di henter e masterplan di Cerro Colorado ku ta konsistí di embeyecimento, mehorashon di infrastruktura di Baby Beach, krea un espasio di parkeo, iluminashon, landscaping, move e turtle wall, Perkurá pa nos tin fasilidatnan pa lokalnan i turistanan, perkurá pa tin bañonan, perkurá pa nos drecha e tennis courtnan bèk. Na Rodgers Beach nos ta bai move e kaminda pa tin mas beach espasio pa komunidat i tambe pa turistanan. Einan tambe nos ta bai krea espasio di parkeo, amenities, fasilidatnan di baño pa lokalnan i turistanan. I pa loke ta trata e fase di e parkeerplaats ya kaba e proyekto aki a Kuminsá, manera mi a bisa, e destaho a wòrdu tení i e proyekto a wòrdu gegund, ke men e proyekto aki ta den pleno ehekushon. Loke falta ta e anunsio pa e siguiente fase, ku nos ta bai tene un openbare aanbesteding tambe pa ku esaki, pa gun esaki ainda e aña aki, pa den den komienso di aña 2023 e proyekto aki por kuminsá. E dos proyektonan hotelero na Baby Beach Secrets i proyekto na ex Esso Club ta kanando den bon kaminda. Kaminda un di e proyektonan aki lo kuminsá ku nan konstrukshon, Minister Danki Oduber ta kere ku ta importante pa sostené e desaroyonan pa San Nicolas. Ante Secrets i tambe e otro grupo di invershonista ku a risibí e tereno den opshon na ex Esso Club, Secrets nos a tuma kontakto ku e desaroyadornan i despues di un periodo ku nos ta no tabata tin hopi aktividat di konstrukshon, Nan a duna e kompromiso ku nan ta bai kontinuá ku e proyekto aki. E grupo ku a risibí e opshon na ex Esso Club a haya e tereno aki den opsi. Nan a kumpli ku tur e rekisitonan ku un developer mester kumpli kuné pa asina haya e tereno den erfpacht. I awor ku nan haya e tereno den erfpacht, nan ta pensá di kuminsá den e komienso di aña 2023 ku lo ta bira un desaroyo di un boutique hotel di 40 kamer konforme e maneho i e vishon ku nos ta ehekutando di no presentá hotelnan grandi mas, sino hotelnan mas chikitu, di kalidat mas altu, estilo boutique, i esaki ta kuadra den e maneho ku nos ta hibando i sigur nos ta sostené e desaroyonan pa ku Sero Colorado, pasobra nos gobièrnu mes, por medio di gobièrnu, TPEF i tambe ata, ta hasiendo diferente invershonnan pa mehorashon i beautification di e área di Sero Colorado. A punta tambe ki ta e intencion pa cu e Island Fest. Island Fest a reemplasa e Carubbian Fest cu tabata tin anteriormente. El a cuminsa na aña 2019. E tabata un festival diferente, distinto, hopi exitoso y pa motibo di e pandemia esaki no a mira continuacion y conhuntamente cu ata mester a evalua naturalmente si tin fondonan disponibel pa sigui financia esaki. E intencion ta pa den aña 2023 sinta cu e Organisadornan y conhuntamente cu ata pa tuma decision si nos ta bay continua. Intencion si ta pa continua cu esaki pasobra e tawata un festival cu ta duna un spin-off economico pa San Nicolas. E intencion tawata pa bay organisa esaki den diferente barionan y nos lo mester bay sinti un rato hunto cu ata y e board pa fiha e fechanan cu esaki por mira continuacion den aña 2023. Pa Minister di Turismo pone enseñansa den e budget di TPEF Ta un punto ku lo bai diskutí riba dje den bord di TPEF. Segun Minister di Turismo Dangui Oduber, esaki sigur ta un punto ku lo konsiderá riba dje mirando e importansia di e futuro generashon den mundu turístiko. Kamperveen a señalá e echo ku e ta haya di suma importansia pa añadí enseñansa komo pilar den TPEF. El a remarká esaki durante tratamentu di presupuesto di TPEF mes di 2020 i 2021. El a remarca esaki un biaha mas den e tratamento di presupuesto di pais Aruba di aña 2023, cu a wordo trata recientemente y awe un biaha mas el a remarca esaki pa sa kico ta e opinion di nos como Ministerio di Turismo riba e remarke aki, riba e sugerencia pa inclui esaki. Mi ta kere sigur nos ta bay discuti esaki conhuntamente cu e board di TPEF y ta algo cu nos por considera den e cuadro di e parti di inversionnan cu ta wordo haci, cu bo no ta solamente inverti den proyectonan den beautification, pero nos por opta tambe conhuntamente cu e board pa discuti esaki pa wak si nos ta haci inversionnan den loke a wordo sugeri, por ehempel den equipment pa scolnan, den e caso di scolnan manera APB cu API, cu berdad falta di material y tur e studiantenan aki nan intencion ta pa drenta e mercado laboral den e industria turistico y pa por haci esaki cu exito naturalmente mester e equipment, e material necesario y sigur nos ta neem mee e sugerencia aki pa wak ki espacio tin pa cu e presupuesto 2023 cu a wordo entrega si y pa e presupuesto 2024 cu ya caba nos a cuminsa discuti y traha riba dje pa wak si nos por inclui esaki. Pero nos ta sostene sigur e idea pasobra tur manera m'a bisa tur e studiantenan aki lo mester duna nan contribucion den e industria ta pesey nan ta sigui nan opleiding na e diferente scolnan aki y sigur nos ta sostene e iniciativa aki pa nos por considera si nos por pone fondonan disponibel pa enseñansa tambe den TPF. Pa loke ta trata e mocion di man di sosten di hero na trapi di Hooiberg ta un punto cu tambe ta importante pa siguridad di esnan cu ta subi e Hooiberg. Minister di Turismo Dangui Oduber lo percura pa mira kico ta e fondonan cu por haya pa por realisa esaki tambe den e fase di renovacion di trapi di Hooiberg. Señora Darlene Erasmus a presenta un mocion tocante e proyecto di Hooiberg, cu fraccion di AVP ta contra e proyecto aki. A presenta un mocion caminda nan ta pidi gobierno pa construi un man di sosten y tambe un pad pa personanan cu mobilidad limita pa asina nos por percura tambe pa nan tambe tin inclusion y nan tambe por tin acceso en todo caso na e gazebo cu tin na comienzo di e Cero di Hooiberg. Sigur ta un mocion cu nos ta bay percura pa wak si tin e fondonan disponibel pasobra e proyecto di Hooiberg nos ta bezig ta ehecuta esaki den diferente fase. E ora nos tin cu bay wak kico ta e costo mara na esaki y pa wak si tin e fondonan disponibel den e presupuesto di 2024 e ora ey cu lo mester wordo presenta otro aña pa nos por inclui esaki como un otro fase di e proyecto di Hooiberg. Tambe Minister di Turismo ta kere cu ta importante pa nos tur pone man hunto y percura pa embeyecimento di Aruba, principalmente den area turistico. Segun e mandatario, lo bay firma un MOU cu hotelnan lo percura pa e mantencion y gobierno lo percura pa e inversionnan. Algo cu nos a haci tambe recientemente cu TPF pa e presupuesto di 2022 caminda nos ta bay percura pa beautification di strip di Eagle Beach nan, nos ta bay firma un MOU cu tur e hotelnan cu ta ubica riba strip aki, cu gobierno e fondonan di TPF ta haci inversion, nos ta financia e proyecto y por medio di MOU cu ta wordo firma, nan lo mester percura pa e mantencion di e area aki ora e proyecto aki wordo entrega. Ya caba nos a reuni cu tur e hotelnan den area aki y ya caba tur a compromete nan mes cu nan ta di acuerdo cu e approach aki cu nos ta haci inversion y nan ta percura pa e mantencion. E mesun approach aki nos ke bay haci pa e proyecto, si nos por yama fase 4 di Boardwalk Malmok, caminda nos ke connect e Boardwalk for di Fisherman Hut te cu Radisson Blu, cu ta un area cu ainda no tin un footpath, cu no tin un area sigur pa ni local ni turista haci uso di esaki. Nos ke bay wak si hotelnan tin interes pa co-partner cu gobierno pa haci inversion hunto, sea nos ta haci inversion hunto of nos ta haci inversion y nan ta percura pa e mantencion di esaki. Pero mi ta totalmente di acuerdo cu e pensamento cu nan ta genera suficiente entrada, cu nan tambe por participa den e embeyecimiento, paso hopi di embeyecimientonan cu ta wordo haci, especialmente den area di hotelnan, ta pa nan guestnan. I nan guests ku nan ta generá hopi entrada ku nan. Ke men esei ta e approach ku nos ta hibando, e maneho ku nos ta hibando ku kada proyekto ku ta den serkania di sea low low rise òf high rise. Nos ta aserká e hotèlnan pa wak si nan tin e interes pa co-partner ku nos den finansiá e diferente proyektonan di embisimentu. Tambe un preokupashon ku tin pa basta aña kaba ta trata e preokupashon di UTV i ATV na Aruba, ku ta un preokupashon ku bèrdat ku e vehíkulonan aki no ta safe pa turistanan ku ta bin i kore riba kamindanan lokal. Sinembargo Ministerio di Turismo a presentá un otro tipo di atrakshon pa e turistanan ku kier konosé mas di e parti di kosta nort di Aruba. Ku preokupashon pa loke ta trata e UTV's i ATV's nan a remarká ku tin un rapòrt i ki dia e UTV's i ATV's nan aki ta wòrdu bahá for di e kamindanan i presentá un ruta alternativo. Mi ta kompartí e pensamentu den e sentido ku no ta safe ni sigur pa e turistanan i lokalnan ku ta hür e UTV's i ATV's nan aki pa kore riba kamindanan ku tin tráfiko di vehíkulo ta un Gran kantidat di aksidente kaba nos por a eksperensiá. Loke nos komo Ministerio di Turismo a hasi ta presentá un otro proyekto, un otro atrakshon. Den esaki nos a presentá un proyekto di mountain bike pa asina tin un otro alternativa pa turistanan ku ku kier eksperensiá Noord Kust di Aruba. Ta un proyekto ku nos a traha vários aña riba dje kaba konhuntamente ku Aruba Tourism Authority ku dentro di poko a tambe ta bai Lansa esaki ofisialmente. Pa loke ta trata e ruta alternativa mi a komprondé di Ministerio di Infrastruktura ku falta ainda un konseho di DNM i mi ta kere esaki sigur lo por wòrdu adresá na Minister di Medio Ambiente i Minister di Infrastruktura por medio di preguntanan por eskrito ku lo por wòrdu hasí pa duna un update riba e ruta alternativa pero e intenshon si ta pa Presentá un ruta alternativa pa evitá mas daño na nos naturalesa, medio ambiente i pa tin un área mas safe i sigur pa e propio usuarionan di UTV's i ATV's. Tambe Minister Dangui Oduber ta lamentá ku parlamentario Gerlin Cruz di avp ta full deskonektá na realidat di e éksito di turismo na Aruba. Rapòrt di Banko Sentral a papia tur kos loke ku turismo ta signifiká den binti 22. Señora Cruz di fraccion di avp, manera mi a bisa e ta out of touch, e ta disconnected totalmente cu e realidad di e exito di nos turismo, di e exito di e crecemento di nos economia, el a insinua como si fuera ta proyectonan di trapi so Ministerio di Turismo ta ehecutando. No solamente mi ta lamenta esaki, señor Presidente, pero ta tristo Kon un miembro di un frakshon ku no ta presentá na trabou ta presta su mes di mal informá, mal eduká i gaña riba e situashon di turismo? Segun mi ta un área ku nèt esei bo mester evitá di papia riba dje, konsiderando kon bon nos turismo ta bayendo i kon bon e proyekshonnan ta pa aña 2023. Promé ku mi bai over na kontestá e preguntanan ku awor si, laga mi kuminsá lesa e rapòrt publiká pa Daisy, kaminda nan ta duna un bon bista riba e rekuperashon ekonómiko i nan ta duna un outlook tambe pa aña 2023. Por ta e rapòrtnan aki e no tin tempu pa lesa nan pasobra e no ke eduká su mes, e no ke haña informashon ku por ta E no por usa politicamente pasobra tur cos ta malo, manera mi a bisa durante tratamento di presupuesto cu e no tabata tey pa fraccion di avp, tur loke ta bon pa pais ta malo pa nan y tur loke ta malo pa pais ta bon pa nan. Keme niun dia bon tende nan gradici, elogia e profesionalnan cu a percura pa tin exito den nos turismo. E unico cos cu nan ta haci ta critica, cuestiona, te hasta ora bo tin crecemento Manera ku nos ta eksperensiando. Imaginá bo si nos no a rekuperá manera ku nos a rekuperá. Ta ki postura nan lo a tuma ku tin éksito? Manera ku nos tin mes, nan tin e postura aki di kibra, instigá, dividí, kritiká, kuestioná. Ta tristo e postura kon un frakshon ta posishoná su mes ora bo pais ta progresando. Ora despues di dos aña di pandemia ku nan no ke rekonosé ku tabatin un pandemia, Despues di dos aña asina difísil, bo mester ta agradesido, bo mester ta kontentu, bo mester ta orguyoso ku pais Aruba ta para bèk riba su propio pia, ku nos no mester pidi sosten di likides na Hulanda. Pero esei un ta hasi nan kontentu, pasobra polítikamente nan por skor ku esaki, señor presidente. Pasobra turismo ta asina eksitoso, turismo ta bayendo asina bon. Anto pa bo bin ki den para puntra di proyektonan di trapi, Ki gobierno ta haciendo di diversificacion? Ki gobierno ta haciendo pa trece turistanan afluente, turista di calidad? Ta un berguensa bo mester tin cu bo no a educa bo mes. Pasobra un pa un mi ta bay repasa tur e indicadornan pa asina nos por brinda informacion necesario pa asina e por educa su mes, pa asina ora e dirigi su mes na pueblo, e por dirigi su mes na pueblo cu informacion corecto. Minister Danki Oduber den Parlamento a citer loke cu a keda poni den raport di investigacion di turismo na Aruba. Tambe Banco Central a saca un raport cu turistanan cu a bishita Aruba den aña 2022 a laga mas placa den economia di Aruba cu 2019. Señor Presidente, na mi cuminsa lesa citer loke Daisy a pone den su raport. The tourism sector is the main driver of the continuous growth since the Covid-19 pandemic. Anto kidenan? Turismo ta bayendo malo, turistanan no ta gasta placa, turistanan no tin placa, turistanan ta cana, nan no por nan no por tuma taxi. Señor Presidente, esakinan ta facts. Esakinan ta facts, señor Presidente. The growth in the export tourism is forecasted in 2022 at 38.9%, which is 17.8% higher, skucha bon, higher compared to 2019. Ku ki kara bo ta bin ki den, anto bo ta kuestioná si turistanan afluente ta biniendo Aruba? Si turistanan ku ta biniendo Aruba ta gastando plaka, si e indikadornan ta kontradesí bo ponensia totalmente, señor presidente. Bo mester tin un bèrgwensa pa no lesa e ròpòrtnan aki ku ta kontradesí Kada un di bo ponencianan, kada un di bo remarkenan, kada un di bo pensamentonan, bo opinionnan cu bo a trece dilanti awe, señor Presidente. Compared to the previous forecast, we expect a higher expenditure from the tourism industry in 2022 compared to 2019. Awor, señor Presidente, kico bo no ta compronde den esaki? Kon bo kier mi splika bo ku e turistanan ta gana plaka si no solamente nan, señor presidente, pasobra aki rato mi ta repasá e indikador di mas importante ku ta e tourism receipt, si bo no sa kiko ta e tourism receipt, esaki ta e kantidat di plaka ku turistanan ta laga tras ku ta wòrdu midí pa Banko Sentral. Banko Sentral a publiká su rapòrt ku e tourism receipt Aña 2022, skucha bon, ta mas haltu ku aña 2019. Kiko esaki ta bisa bo? Esaki ta bisa bo ku turistanan ku a bishita Aruba den aña 2022 a gasta mas plaka, a laga mas plaka tras di nos ekonomia ku turistanan ku a bishita nos na aña 2019, ku por sierto tabata e mihó aña den historia di pais Aruba pa loke ta trata turismo. Ke men ku ki kara bo ta bin ki den pretendé Ku turistanan no ta gasta plaka. Turistanan no ta koi taksi. Turistanan no ta keda na hotel. Turistanan tin kana bai beach. Bo mester tin un bèrgwensa, señor presidente, paso hasi bo huiswerk, lesa e rapòrtnan di Banko Sentral meskos bos ta hasi ora bos ta señalá e rapòrt di Banko Sentral, ora Banko Sentral ta señalá ku tin inflashon, ku tin oumento di preis di awa i koriente, esei si bos ta usa. Pero ora pa señalá E éksito, e positivismo, e resultadonan bon ku tin pa loke ta trata turismo, e ora e rapòrt di Banko Sentral un ta kumbiní bo. E ora bon ta referí na e Economic Outlook di e rapòrt di Daisy. E ora bon ta usa ningun di esakinan. Bo ta djis tira un pará pa pueblo kere bo, gaña nan nomas pasobra nan ta kere mi tòg. En todo kaso, e tiki votadónan ku a resta boso lo por kere boso, paso e factsnan Ta kontradisí manera m'a bisa kada un di e ponensianan. El a papia di kiko gobièrnu ta hasiendo. Trapi so ta trahando. M'a mira trapi di Hooiberg, m'a mira trapi di Rodgers Beach. Mi sa kua trapi ma el a menshoná pasobra segun e, e maneho di turismo ta dirigí riba konstrukshon di trapi. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a anuncia cu Gobernador Alfonso Boekhoudt a keda renombra dor di Conseho di Minister di Reino pa un termino mas. Prome Minister Evelyn Wever-Croes djabièrnè ultimo a anuncia esaki na comunidad di Aruba. Den reunion di Conseho di Minister di Reino na Den Haag a aproba e proposicion di Gobierno di Aruba pa prolonga e termino di Gobernador Alfonso Boekhoudt cu un termino mas. E periodo lo a vence un di januari di 2023, pero Gobierno di Aruba, mirando e experiencia di señor Boekhoudt, mirando e respet y cariño cu e ta goza di dje den comunidad di Aruba, nos a haci un apelacion riba Gobernador Boekhoudt pa sigui un termino mas. Gobernador Boekhoudt a acepta y ora nos a acerca Hulanda cu e proposicion akinan, cu awe a worde aproba den Conseho di Minister di Reino. Pues e di dos termino di Gobernador Boekhoudt lo cuminsa 1 di januari 2023 y lo termina 1 di januari 2029. Gobierno di Aruba ta felicita señor Boekhoudt cu e nombracion akinan y especialmente den nomber di pueblo di Aruba kier gradici Gobernador Boekhoudt pa su disponibilidad di sigui sirbi comunidadnan den Reino. Djabièrnè último tabata e último dia ku diputado Nina den Heyer tabata komo diputado di Boneiru pa MPB. Un dia hopi emoshonal pa e diputado pero ku e ta kontento ku por a bai sigui duna su aporte pa Boneiru den e vèlt ku mas e ta gusta ku ta e parti sosial. Tin un persona ku ya kaba tin un persona ya kaba lo wòrdu apuntá ku lo tuma su lugá di Nina den Heyer pero ta keda na Eilandsraad pa disidí esaki. E ta un dia tòg si emoshonal pa mi, mi ta ripará. Mi a wòrdu invitá na Cocari tambe kaminda mi a haña ègt un presentashon i un despedida ku a toká mi hopi. Dus e ta un dia drùk, pero tambe un dia ku ta pone mi reflehá basta. I ya, seramentu di un kapítulo. Si mi wak, mi tabata un periodo hopi kortiku den Konseho Insular. Ambos bia mi a traha mas tantu komo diputado. I si mi wak e pakiko mi a drenta, mi kier a mustra ku por hasi polítika i fungi komo diputado na un manera profeshonal, enfokando riba kontenido i ménos riba e polítika rònt di dje, na mi bisa asina. Mi ta kere esei si mi a logra bastante. Esei no ta kita ku e parti politiko tambe ta den, pero hopi bia mi a keda ku e focus riba e kontenido. Pa mi tabata hopi importante ora mi a drenta henter nos dialogo ku Hulanda tokante pobresa akinan i pa subi e entradanan akinan. Esaki di mes no ta un proseso ku ta keda kla djawe pa mañan. E no ta kla ainda, pero mi ta satisfecho si ora mi mira ku espesialmente e último aña tòg stapnan hopi mas konkreto a wòrdu hasí. Tin hopi mas atenshon pa nos islanan Boneiru, Saba ku Statia kompará ku promé. I esei mi ta kere tambe tin di haber e manera ku nos a atendé ku Hulanda Mustrando riba hechos pero tambe haciendo di nos banda. Mi ta cla cu e parti, nan mi bisa politico, mi no ta cla cu e parti social y nan mi curason ta riba e area ey y mi ta contento den mi siguiente funcion tambe lo mi por sigui traha riba e parti aki. Banda di esey mi por bay haci mi cosnan boluntario bek, dus mi ta mi ta sigur cu mi por sigui nan mi bisa duna di mi parti riba e área sosial pa nos isla. Sa kaba ken ta bai remplasá señora? Bon, esei ta keda na Konseho Insular di mes. Den partido si a wòrdu tresé un persona dilanti, pero manera mi a bisa ta Konseho Insular ta esun ku ta disidí al final. Gradisí pueblo di Boneiru, mi ke gradisí kada persona ku di un manera òf otro a touch mi, sea den trabou, den whatever, bo sa, krítika positivo, krítika ménos positivo, konstruktivo, pero tur a yuda forma ken mi ta. Anto mi ta hopi gradisido p'esei, mi ta hopi gradisido p'e konfiansa ku a wòrdu poné den mi persona. Mi ta spera ku mi no a desfraudá, mi ta spera ku hendenan por a mira si ku mi a hasi semper, mi a traha ku kurason i purbando lo máksimo pa saka lo máksimo pa nos isla, pa nos hendenan, spesialmente pa nos muchanan i tambe pa nos grandinan. I manera bo bisa no ta último, mi ta sigui pone mi mes disponibel pa traha pa Boneiru. Tambe Shelton Thomas di di Faciliteiten Zaken di OLB na Boneiru konosé diputado Nina den Heyer for di basta aña kaba i ta traha kuné for di basta tempu tambe. Señor Thomas sigur lo ba haña su falta di e eks diputado Nina den Heyer mirando e bon laso di trabou ku tabata tin i manera ku Nina ta atendé ku nan komo trahadó di OLB. Sheldon Thomas ta desea Nina den Heyer tur klase di éksito di loke el a skohe pa sigui kuné i ehersé pa su komunidat di Boneiru. E ta bèrdat. E petishon ora ku el a drenta pa mi organisá e parti di despedida di dje akinan, na promé instante mi a pensa, Ta kon mi ta hasi e kos aki? So Nina tabata un hende asina spesial ku nos a konosé otro promé ku el a bira diputado mes. Pues eri nos tabata tin kontaktonan personal kaba hopi tempu kaba, anto e ta bira bo diputado e momento ei, anto bo tin ku trat'é den e kalidat ke ta. Entonces kos ku mi a hasi semper, esei si semper mi tin rèspèt pa kada unu, no ta importá kua koló polítiko bo ta ni nada, ku diputado di kua partido bo ta, Mi ta trata tur hende igual, anto ya Nina, bo mester sa Nina tur hende ke bisa bo A ta A, ke bisa bo B ta B, si e bisa bo mi ta bay wak si e por bira C, konta ku e por yega, pasobra ta asina Nina ta, Nina ta hopi tin hopi perseveransia, anto esei ta lokual ku semper amo a gusta di dje, nos ta traha huntu. Hopi ora, hopi bia e ta e ta e ta steun riba mi hopi tambe si e ta bisa mi kon mi sa ku bo por hasi ke kualke kos ta kòrt riba un un si ku un ad hoc e sa ku ora ke bente den mi man mi ta hasi de lo mehor p'e i awe ma el a el a tuma despedida di nos pero mi tambe a surprise un pida tambe si sobre ku den e lokual ke el a pidi mi pa hasi mi a hasi algu extra ku e no a pidi e no ta sa di dje anto el a. El a gust'é di hende, ma e no a gust'é, pero esei ta Nina, anto e ta e ta sienti algu di bisa bo, e ta bisa bo skerpi den bo kara. Anto nos ta traha semper masha bon mes ku otro. Mi ta desea tur kos bon, si lo bai hasi hopi falta sigur sigur. Nos ta desea tur su tur e mihó deseonan den su trabou nobo ku e tin i mi sa ku kada un challenge ku e tin den su bida e sa kon e ta yega na final kuné. I ta p'esei mes, di mi parti tambe, Nina, all the best. Aruba danki pa ta ku nos awe mainta e Arubiano News ta brinda bo notisianan di kalidat i nos ta riba e plataforma di www.aenews.com, Facebook, Instagram, Twitter, Podcast i TikTok, tambe direktamente for di Sint Maarten ku The Word at Seven Dutch Caribbean TV. Sigui nos, like i share pa nos keda den kontakto. Bo ker duna nos kualkier informashon i òf notisia, propaganda i òf informashon, yama nos libremente na sinku seis un diesnuebe ocho tres. Nos t'ei pa skucha bo i huntu nos ta hiba Aruba padilanti. Keda den sintonia ku e siguiente programashon aki mes na Radio Shen 5.1 i mañan nos t'ei bèk ku mas notisianan relevante pa bo aki for di studionan di Boneiru na Dutch Caribbean TV. Te mañan. Kada minuut ta pasa algo rond di nos ku ta impaktá e perspektiva di mundo. Notisianan ta kambia konstantemente den nos presente i ta aselerá e futuro. Entrevistando e protagonistanan i ta presente na e momento i lugar korekto ta mira kon notisianan ta impaktá Aruba i e otro islanan den region. Islanan den Karibe desaroyando positivamente ta pone ku Hulanda i otro islanan den Europa tin mas bista riba nos. P'esei mes, AE News ta konektá bo ku mundo, informá bo i eduká bo pa bo tin e informashon i notisia korekto.